Tu ouvres les yeux et la première chose que tu fais, c'est d'enfiler ton armure, un sourire éclatant, bruyant, presque douloureux. Tu es Mio, mais pour le reste du monde, tu es Muge, la fille étrange qui ne prend rien au sérieux. C'est plus facile de passer pour une folle que de montrer à quel point tu as mal. Dans cette maison où ta belle-mère essaie trop fort et où ton père regarde ailleurs, faire du bruit est ta seule façon de ne pas disparaître. L'odeur du petit déjeuner flotte dans l'air, mais ton estomac est noué par cette sensation éternelle de n'être aimé par personne. Tu franchis la porte. L'air matinal de Tokoname sent la terre cuite et la brise marine, mais il n'arrive pas à remplir tes poumons étouffés. Le chemin de l'école est un théâtre dont tu es le clown principal. Tu frappes tes propres joues pour forcer la joie à venir. Tu le cherches du regard, comme une boussole brisée cherche désespérément le nord. Inode, ton soleil silencieux, la seule raison pour laquelle tu respires encore. Quand tu l'aperçois, ton cœur hurle de douleur et d'amour, mais ton corps réagit en faisant le pitre. Tu cries son nom, te jetant vers lui. Son regard froid te transperce. « Laisse-moi tranquille, Muge !» Tu continues de rire pendant que ton âme se brise en 1000 morceaux, silencieusement. La salle de classe est un océan de murmures. Tu es entouré de dizaines de personnes, mais enfermé dans une solitude si absolue qu'elle te donne envie de mourir. Tu griffonnes sur ton cahier. Chaque coup de crayon est un cri silencieux. Tu dessines un chat, libre et sans attache. Les mots volent autour de toi, te qualifiant d'étrange, de folle. Tu te demandes si, en sautant par cette fenêtre, tu te transformerais en oiseau ou si tu t'écraserais simplement. À la pause déjeuner, ton ami Yoriko te sourit. Tu lui rends son sourire, mais tu te sens comme un monstre qui lui ment à chaque respiration. La cloche de fin de journée sonne. Le masque de Muge est devenu si lourd qu'il t'écorche la peau. Tu as besoin de fuir. Tu ne veux pas rentrer dans cette maison froide. Tes pieds te guident instinctivement vers les ruelles étroites, loin des regards humains. Tes mains tremblantes fouillent dans ton sac et en sortent le masque de chat. Le bois peint est froid, mais il est ta seule véritable maison. Tu regardes le masque. « Je hais l'humaine que je suis », murmures-tu aux ombres. « Je veux juste disparaître. » Tu presses le masque contre ton visage. La magie ancienne s'active. Ton corps humain, si lourd de chagrin, commence à se dissoudre. La douleur s'évapore. La gravité s'efface. Tu ouvres les yeux, non plus comme une fille brisée, mais comme Taro. Tu bondis sur le mur de briques avec une grâce infinie. Sous cette forme, personne ne peut te blesser. Tu es enfin intouchable. Tu cours sur les toits de tuiles rouges. Le vent dans tes moustaches sèche les larmes que tu as versées en tant qu'humaine. Tu arrives à l'atelier de poterie. L'odeur de la terre humide et du bois brûlé apaise un instant ton cœur meurtri. À l'intérieur, tu le vois. Inode. Ses mains sont couvertes d'argile, son visage est concentré, mais ses yeux portent une tristesse qui fait écho à la tienne. Il lève les yeux et t'aperçoit. Son visage s'illumine d'une douceur et d'une tendresse qu'il ne t'a jamais montrées à l'école. « Taro » murmure-t-il. Il tend la main. Tu sautes de la fenêtre et cours te frotter contre ses doigts sales. Sa main chaude caresse ton dos. C'est le seul contact tendre que tu aies connu depuis des années. Ça te donne envie de pleurer à nouveau. Sous cette forme animale, il se confie à toi. Il te parle de ses peurs, de la pression de sa famille, de son désespoir de perdre cet atelier. Tu ronronnes pour le réconforter, mais ton âme d'humaine crie en silence « Je suis là, c'est moi, Mio, laisse-moi porter ta douleur ». Mais il n'entend qu'un simple miaulement. Il aime Taro, le chat silencieux. Il déteste Muge, la fille brisée. Cette vérité te poignarde le cœur. Le crépuscule tombe. Tu fermes les yeux, bercé par la chaleur de son corps. C'est ton paradis, mais c'est un paradis empoisonné par le mensonge. La voix mielleuse du marchand de masques résonne soudain dans ton esprit. Pourquoi redevenir humaine, petite? Pourquoi choisir la douleur? Tu frissonnes. Tu sais que si tu restes trop longtemps, tu oublieras comment pleurer comme Mio. Le mensonge va t'engloutir. Il est temps de fuir. Tu sautes de ses genoux. Son visage s'assombrit instantanément. « Tu pars déjà, Taro » demande-t-il avec une voix brisée par sa propre solitude. Tu t'enfuis dans la nuit froide. Chaque pas de chat t'éloigne de sa chaleur, déchirant ton cœur en deux avec une cruauté silencieuse. Caché sous l'auvent d'un vieux sanctuaire abandonné, tu retires le masque. La magie se dissipe et la cruelle réalité s'abat sur toi comme une enclume. Le froid pénètre instantanément tes os humains. Ton corps redevient lourd, maladroit, écrasé par la gravité, les souvenirs et le désespoir. La pluie commence à tomber, glaciale et implacable. Tu marches vers chez toi, la tête baissée,
laissant l'eau laver les larmes que tu n'as plus la force de retenir. Tu ouvres la porte de ta maison. Il n'y a aucune lumière. Personne ne t'a attendu. Ton absence n'a absolument aucune importance pour eux. Dans ta chambre sombre, tu poses le masque sur ton lit. Il te regarde de ses orbites vides, te promettant une évasion éternelle. Un murmure de mort douce. Tu t'effondres sur le sol, trempée et grelottante. Si renoncer à ton humanité a ça le seul moyen d'être aimé par lui, alors pourquoi continuer à te battre en tant que Mio? Le lendemain matin, tu remets ton sourire de clown. Mais aujourd'hui, les muscles de ton visage te font atrocement mal. L'illusion se fissure de l'intérieur. Dans un acte de désespoir, tu lui as écrit une lettre. Tes vrais sentiments, sans blague, sans masque, juste le cœur nu, tremblant et saignant de Mio. Mais la cruauté du monde humain n'a pas de limite. Des garçons de ta classe t'arrachent la lettre des mains. Ton âme se glace instantanément. Ils la lisent à haute voix devant tout le monde. Les rires résonnent. Chaque mot d'amour lu avec moquerie est un coup de poignard rouillé enfoncé directement dans ta poitrine. Tu cherches le regard d'Inod, implorant silencieusement qu'il te sauve, mais il détourne les yeux, honteux d'être associé à toi. Tu m'énerves, muge, lâche-t-il froidement. Le monde s'arrête. Le silence absolu tombe dans ta tête. Ton sourire de clown se brise en 1000 morceaux sur le sol. L'humaine Mio est morte à cet instant précis. Tu fuis, tu cours à en perdre le souffle. Les voix moqueuses de tes camarades s'évanouissent juste derrière toi. Tu ne veux plus jamais, au grand jamais, entendre un humain parler. Au coin d'une ruelle sombre, une silhouette immense bloque le soleil. Le vendeur de masques t'attendait. Son sourire diabolique est la seule porte de sortie qu'il te reste. La vie humaine est une torture cruelle, n'est-ce pas? Ronronne-t-il de sa voix mielleuse. Donne-moi ton visage, abandonne ton humanité, et je te donnerai l'amour éternel d'Inod en tant que chat. Tu regardes des mains tremblantes, ton cœur réduit en cendres par le rejet. Tu n'as plus aucune raison de souffrir. Tu prends le masque, adieu monde humain, adieu la douleur. Tu mets le masque avec une détermination glaçante. Ta peau humaine se détache comme un vieux vêtement. Ton visage, ta véritable identité, tombe dans les pattes immenses du marchand. Tu es Taro. Mais cette fois, il n'y a pas de retour possible. Le pont vers l'humanité a brûlé. Tu te sens légère, mais d'une légèreté affreuse, comme un fantôme. Tu cours vers la maison d'Inod, sous une pluie battante. Au moins, sous cette forme, je peux être à ses côtés. Te répètes-tu pour étouffer tes sanglots silencieux. Tu arrives à sa fenêtre. La lumière de sa chambre est allumée. Tu t'attends à voir le garçon calme, prêt à t'accueillir pour te caresser. Mais à l'intérieur, le garçon impassible est effondré. Ses épaules tremblent violemment. Inod est en train de pleurer de toutes ses forces. Tu miaules doucement et te glisses à l'intérieur. Il te serre contre sa poitrine et ses mots te glacent le sang. Sasaki a disparu. J'ai été si cruelle. Je voulais lui demander pardon. L'univers entier s'écroule sur toi. Il s'inquiétait. Il ressentait ton absence. Sous ton masque agaçant, il voyait ton humanité. Et tu viens de la jeter aux ordures. Tu essaies de hurler « Inod, je suis là, je suis Mio, je t'aime !» Mais ta gorge d'animal ne produit qu'un miaulement pathétique. La prison de ton choix se referme. Soudain, à l'extérieur, une silhouette apparaît sous la pluie. C'est Kinako, la chatte de la maison. Mais elle porte ton visage humain. Elle sourit sinistrement. L'horreur absolue. Tu hurles de désespoir, mais une force invisible, magique et glaciale commence à t'attirer en arrière, vers le monde secret des chats, l'île de ceux qui ont renoncé. Il est trop tard. Le brouillard violet se dissipe. Tu atterris lourdement sur l'île des chats. Un monde invisible, un cimetière coloré pour les âmes qui ont abandonné le fardeau d'être humain. Le vendeur de masques rit aux éclats, sa silhouette écrasant la tienne. Bienvenue dans ton paradis éternel. Ici, la tristesse n'existe plus. Mais tu sais déjà que c'est une prison dorée. Tu regardes les autres chats autour de toi. Ils dansent, ils boivent, mais leurs yeux sont vides. Ils ont oublié qui ils aimaient. Ils ont oublié comment pleurer. Une panique atroce t'envahit. Tes propres souvenirs d'humaine commencent à s'effriter comme du sable. Le visage d'Inod, sa voix. Tu luttes désespérément pour ne pas les perdre. Ton corps de chat devient plus lourd. La malédiction s'enracine. Bientôt, la fille nommée Mio n'aura jamais existé. Le désespoir absolu t'écrase sur les pavés magiques. Soudain, une voix déchire l'air lourd de l'île. « Sasaki !» Pas Muge, l'idiote. Pas Taro, le chat. Quelqu'un appelle la fille brisée que tu as toujours essayé de cacher. Tu te retournes. Tu n'oses pas y croire.
Au bout d'un pont suspendu, un garçon humain se tient là, haletant, épuisé. Il a traversé la frontière interdite. Mio crie-t-il, les larmes coulant sur ses joues. Il a vu à travers l'illusion de Kinako. Il est venu dans ce cauchemar, risquant sa propre âme pour te sauver. Il tombe à genoux, te tendant les mains. Pardonne-moi, j'avais besoin de toi. Je t'en supplie, Mio. Rentrons à la maison. Ton cœur explose, mais la haine de toi-même est trop forte. Tu te trouves trop lâche, trop monstrueuse pour mériter ses larmes. Au lieu de courir vers lui, tu fais demi-tour et tu fuis. Ta fuite est stoppée. Le marchand de masques surgit, ses griffes prêtes à arracher ta dernière étincelle de vie. Tu fermes les yeux, acceptant ton sort pitoyable. Mais un corps chaud te protège. Inod s'interpose, prenant le coup à ta place. Il tombe à genoux, te serrant contre lui, refusant de bouger. « Je suis lâche, moi aussi !» crie-t-il au monstre. « J'ai besoin de son sourire idiot. J'ai besoin de Mio pour me donner du courage. » Ces mots transpercent ton âme. Il ne t'aime pas parfaite. Il t'aime brisée. Il aime la fille que tu haïssais tant. Une larme brûlante coule de tes yeux de chat. Tu refuses de le laisser mourir pour toi. Avec toute la force de ton désespoir, tu hurles de toute ton âme. Je veux vivre avec lui. Une lumière aveuglante éclate. Le masque de chat incrusté dans ta chair se fissure, puis vole en éclats. La magie noire est purifiée par tes larmes humaines. La gravité te rappelle à elle. Tu redeviens une fille de chair et de sang. Tu t'effondres dans les bras d'Inod. Vous pleurez ensemble, front contre front, sauvés. Le monde magique s'efface. La douce lumière de l'aube se lève sur la ville de Tokoname. L'air sent la pluie propre et le nouveau départ. Vous marchez vers l'école. Tu ne cries plus. Tu ne forces plus ce sourire douloureux. Tes doigts sont simplement entrelacés avec les siens. Être humain, c'est lourd. C'est douloureux, terrifiant et chaotique. Mais tant que sa main tiendra la mienne, je n'aurai plus jamais besoin de masque.